I sjajnih žiža, stavi u prozor umi, jabuka spava u žitu, grožđica u kolaču. Iz kuhinje miješu cimet, klinčić i lumi, vozi se k nama snovi na zlatnom kotaču. Čista je naša kuća, obrazi nam se žare, odmaraju se ruke, tijelo trudno od posla. Vjetar prstima češlja šiljate četinjare, mraz na oknima riše putnike, stabla i osla. U pomjerenom srcu noćas ćemo se sresti, goba ćemo nakon dana posta, na prag će netko prošnju nebesu koraha sresti, otvorit će se vrata i propustiti gosta. Dolaze s njim svi naši dragi, sjena za sjenom, već vratnice škripuću, pjevucka daščica prijeva. Daleka šuma maše radosnim zimzelenom, dočekat ćemo skupa dijete iz Betlehema.